Saya Robi dari Raja Wali 3D. Pada kesempatan kali ini saya akan memperkenalkan printer Rexis tipe A1. Rexis A1 ini adalah printer yang portable, mudah digunakan, dan harganya terjangkau, sehingga cocok sekali dipakai untuk pemula. Meskipun harganya terjangkau, tapi printer Rexis A1 ini mempunyai hasil cetak yang sangat rapi. Setelah printer A1 ini dirakit, maka hal yang harus kita lakukan pertama kali adalah mengatur ketinggian nozzle dan ketinggian bed. Ketinggian nozzle diatur dengan mengatur skru di sini. Skru di sini akan menentukan posisi limit switch, sehingga ketika skru ini dinaikkan atau diturunkan, maka posisi 0 dari nozzle ini akan naik dan turun mengikuti skru yang ada di bawah ini. Kemudian kita juga bisa mengatur bednya dari 4 baut yang ada di bawah sini. Jadi skru ini akan mengatur ketinggian nozzle secara keseluruhan, sedangkan ini adalah per sudut. Sekarang kita akan mencoba melakukan level corner. Kita tekan menu di sini, kemudian prepare. Nah, di sini ada level corner. Kita tekan di sini. Printer akan homing, ya homing ke X, ke Y, kemudian ke Z. Ya. Setelah itu kita taruh kertas di sini. Nah, printer akan bergerak ke sudut awal ya. Kemudian kita atur ketinggian bednya di sini. Oke, setelah gitu kita pindah ke sudut berikutnya. Kita atur, pindah lagi. Oke, pindah lagi. Minimal kita lakukan 2 putaran, jadi 8 kali. Setelah selesai, kita tekan silang. Demikian cara untuk melevel corner. Printer setelah di level corner sudah siap untuk digunakan. Sekarang mari kita mencoba melihat ke layar Rexis A1 ini. Di sini ada tombol menu, tombol up, down, kemudian di sini biasanya ada tombol back-nya. Kita coba masuk ke tombol menu. Layar akan terbagi menjadi 4 bagian. Di sini prepare untuk persiapan printing, di sini tuning, setting, dan print from media. Print from media ini untuk melakukan proses cetak dari SD card. Kalau kita tekan, kita akan lihat isi file dari SD card. Bila SD card diganti, untuk merefresh kita tekan refresh di sini. Kemudian kita bisa pilih file yang ada, kemudian kita cetak print di sini. Karena kita tidak mau melakukan printing, kita kembali dulu. Kemudian kita lihat di sini menu prepare, ada motion. Ini mengatur gerakan printer, bisa move axis, home axis, park nozzle, dan disable stepper. Untuk menu level corner, ini gunanya untuk melevel corner, mengatur ketinggian bed. Di sini kemudian ada menu change filament. Change filament ini isinya load dan unload dan load. Kemudian di sini ada load filament, unload filament. Di sebelahnya ada menu temperatur untuk mengatur temperatur nozzle, bed, kecepatan fan, kemudian preheat PLA dan preheat ABS. Ya. Di bawahnya ada menu setting. Kita tekan menu setting. Ini untuk mengatur velocity dan akselerasi. Di sebelahnya ada menu touchscreen. Ini untuk testing touchscreen. Di bawahnya ini ada menu option. Ini untuk menghidupkan atau mematikan sensor filament,
sebelahnya untuk mengaktifkan dan menonaktifkan resume ketika listrik mati. Nah, di bawah ini ada menu koordinat mode. Koordinat mode di sini ada 3 pilihan. Yang pertama adalah corner zero. Corner zero artinya zeronya ada di ujung bed. Berikutnya ada center zero, berarti zeronya ada di tengah bed. Kemudian ada menu flash print. Ini digunakan apabila kita menggunakan slasher flash print. Mengapa ada menu center zero? Karena kalau kita menggunakan center zero, maka kita tidak perlu mengganti G-code apabila kita punya printer delta, printer kecil, dan printer besar. Karena lokasi bendanya akan selalu terletak di tengah. Kalau zeronya ada di sudut, maka ketika kita mengganti printer, G-code-nya harus kita slashing ulang. Di sebelahnya lagi ada menu mode. Jadi di sini kita bisa pilih apakah kita menggunakan menu basic atau menu advance. Kalau kita menggunakan menu basic, menunya yang ada hanya menu-menu dasar aja yang sebetulnya juga sudah cukup. Kalau kita menggunakan menu advance akan muncul menu-menu tambahan di situ. Nah, kembali. Kemudian ada menu load and save. Load and save ini untuk store setting, load setting, dan kembali ke factory default. Ya. Setelah menu setting ada menu tuning ya. Tuning ini untuk mengatur speed dan sekali lagi temperatur nozzle, temperatur bed, speed ya, speed fan, kemudian flow filamennya mau berapa persen, kemudian ada baby step set. Baby step set ini berguna ketika printing kita ingin menaikkan nozzle sedikit atau menurunkan nozzle sedikit. Biasanya ini berguna ketika printing di layer pertama. Nah, menu tuning ini atau menu tune ini berguna ketika saat sedang printing kita ingin mengubah beberapa parameter gitu. Kemudian yang sini adalah print from media. Nah, ini adalah menu yang basic. Kalau kita menggunakan menu yang advance, maka di settingan akan muncul tambahan-tambahan menu seperti PID dan lain sebagainya yang tidak usah kita bahas di sini. Kemudian Rexis A1 ini punya shortcut di mana kita bisa mengakses beberapa menu melalui status screen di sini. Kalau kita tekan simbol Rexis di sini, printer akan homing ya. Kalau kita tekan naik atau turun, ini akan mengubah kecepatan bitrate, atau kita bisa tekan di sini, kita atur bitrate-nya. Kalau kita tekan gambar nozzle di sini, kita akan mengatur temperatur nozzle. Di sini kita akan mengatur temperatur heat bed ya. Ini untuk mengatur temperatur heat bed, yang sebelahnya ini untuk mengatur kecepatan fan. Ya, fan-nya bergerak. Kemudian kita juga bisa menekan sumbu aksis XYZ di sini. Ini untuk menggerakkan X. Gitu. Demikian juga dan Y dengan Y dan Z. R dan E di sini fungsinya adalah untuk melihat gerakan filamen. E di sini akan menampilkan panjang filamen yang sudah digunakan saat printing, sedangkan huruf R akan menyala ketika printer melakukan retract. Kalau kita tekan daerah media di sini, akan muncul file G-code yang ada di SD card. Printer Rexis A1 ini dirancang dengan toolhead yang sangat ringan. Tujuannya adalah untuk membuat hasil cetaknya rapi. Karena itu, printer Rexis A1 ini hanya menggunakan satu fan di sini. Ketika nozzle
mulai panas, fan ini akan otomatis bergerak karena fan ini diatur oleh dua parameter. Yang pertama, fan ini bisa diatur melalui G-code atau layar LCD. Yang kedua, ketika nozzle mulai panas, panasnya nozzle ini akan men-trigger fan untuk juga bergerak. Demikianlah printer Exis A1 ini mudah digunakan, ringan, dan harganya terjangkau. Apabila Anda memiliki printer Exis A1 ini, coba cek di www.rajawali3d.com. Kita secara berkala akan memberikan update firmware di sana, dan ketika ada update firmware yang baru, Anda bisa download, kemudian ekstrak. Setelah diekstrak, Anda letakkan file hasil ekstrak itu di SD card, taruh di root directory, kemudian masukkan ke printer, lalu restart printer. Setelah itu firmware akan otomatis terupdate. Saat ini kita akan melakukan updating, jadi firmware yang sudah ditaruh di SD card ini kita masukkan di printer, kemudian kita nyalakan printer. Printer akan melakukan proses update. Oke, update sudah selesai, printer start. Demikianlah video kali ini. Saya Robi dari Rajawali 3D mengucapkan terima kasih. Sampai bertemu di video-video kami selanjutnya.